gente, debido al mal tiempo que está haciendo aquí en el Reino Unido, están cancelando varios trenes hasta el norte de Inglaterra. Así que vamos a ver qué pasa y esperar al siguiente tren, gente. Vamos a ver que hoy nos tenemos que ir hasta Manchester. Listos, gente, desde la plataforma 15 saldrá nuestro tren hasta la ciudad de Manchester. Je revois la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris et les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, elle se recule et la foule vient la jeter entre mes bras. Gente, hemos llegado a Manchester. Lo que vamos a hacer ahora es irnos a reunirnos con unos amigos en un pub antes de irnos al estadio. Porté par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasé l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le feu sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis en livres que está en este pub, está expectante y viendo lo que pasa en el partido Liverpool-Everton, el derby de Liverpool, gente, partidazo. Y la joie éclaboussée par son sourire me transperce, jaillit au fond de moi. Mais soudain je pousse un cri parmi les rires quand la foule vient l'arracher d'entre mes bras. Ok, gente, todo listo, ya nos estamos yendo al estadio del Manchester City. Esto es bien tradicional, gente, que hacen los hinchas británicos, tomarse varias cervezas en diferentes pubs antes de irse a algún estadio. Esto no solo lo hacen los hinchas del Brighton & Hove Albion, sino también lo hacen en general todos los hinchas del fútbol aquí en Inglaterra. Gente, llegamos al estadio del Manchester City y de las cuatro veces que yo he estado en este estadio, las cuatro veces con los equipos que he venido aquí han perdido. Una vez vine con el Fulham, perdió. Con el Brentford, perdió. Y las dos veces que he venido con el Brighton & Hove Albion también han perdido. Esta será la quinta vez que estoy en este estadio y esperemos que el Brighton & Hove Albion, gente, pueda hacer historia en ese estadio y pueda llevarse esa victoria que necesita. Ya los tickets nos vienen digitales, ya no se pueden vender en papel, o sea, ticket físico, ahora todos vienen digitales aquí, miren. Sin más, les doy la bienvenida a otro Matchday Vlog. Esta vez va a ser de Premier League. Vamos a ver un partido entre el Manchester City y el Brighton & Hove Albion, gente. Así que vamos ya a cruzar los túneles que nos dirijan al campo de juego. Así que ya les veo en un momento, mis brothers. Gente, entramos ya al estadio del Manchester City. Gente, hemos llegado a nuestros asientos. Here we go, number 18. Champions of Europe, our champions!
Captain Uncle Valium. Oi, oi, oi! It's out of Brighton. Minuto 6 de la primera parte y Julián Álvarez pone la primera para el Manchester City. Va perdiendo el Brighton and Hove Albion 1-0. Terminó la primera parte, el terrible primer tiempo para los Eagles. El Manchester City es muy superior al Brighton and Hove Albion, que te va perdiendo 2-0. No sé qué puede hacer Roberto de Servia esta segunda parte. Va a ser muy difícil que el Brighton and Hove Albion se lleve por lo menos un punto. Así que vamos a ver qué pasa esta segunda parte, gente, y esperemos que haga algo superior el Brighton and Hove Albion. Vamos a ver, mis brothers. Vamos a ver. Se acaba de comer Pascal Gross de afuera. Acabó de comer el gol, mi toma, gente, mano a mano. Últimos 15 minutos.
tu gente, vamos, vamos, vamos. Terminó el partido en este estadio, perdió los Eagles 2-1. Bueno, partido difícil, muy difícil que un equipo saque un buen resultado de este estadio. Pero bueno, vamos a ver qué pasa este jueves en la Europa League contra el Ajax, gente. Esperemos que ya Pervis de Estupiñán y varios lesionados que tiene el Brighton and Hove Albion se recuperen para que le puedan dar mejor ritmo de fútbol a este equipo. Así que mis brothers, nos vemos de este estadio y nos vemos en el próximo Match Day Vlog. Chao, gente. Je revois la ville en fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces